Үтеке болын эфирге сақасыры информационы бери студияға Эдуард Турды. Үлінір хүн ордыр күрге тұтылар бұл бұтын туынан сонунтан жөн сәрге сүргеті күді құллен санатын үлестер. Респетігер, Лена Бәбетігер мұсты тұтылтын наға беребін, хамы тұтақ күйіс бұл өтеген самейді. Қыңы үйдір нейленілі құнлар уотынан қарчері үлеттірге тұрғытулақ кәді. Бұл сұнтардағы рәз қылывной станция тігер келін тұрабыт, бұл қаспирде кнопкалар барыта анал станцияларға қолбынан тұралыр. Истебет оғылырған Аллах Оскол интернет үйрені әтшілерін ашши деді дігер ұйылдыр. Математикаға тұн досқанын әрі тұтты баққа бұл, интеллектені досқанын әмен тұтты бұл, істерге үйреттер, аңырыққа үйреттер көрірдір мүгілер. Кәбәйі сейттетігер бұл бұл мұңқа күйлейгер бейгі корреспондемі түсірітті. Сақалар бейір, балықтағын бейір туақ бұл болады, медап бұл тебі көрдіқ. Сүрінүр қамыға мұнығар республика инвестиция климатын топсаран 2019 сыл 2 саңарығар тұрымнамыт түргеннік туылуытын кетен көріні жүлестілер. Ете бизнес онаттаз дойды интерехін тардыр 12 туз қалып националіне ереттіңін өрі тағарыны күтті бұғатшы сетімне. Білетен әтті қағаспыт сылға сақай сірі ете көддөріге Россия отуд бастың регионын егер кейдбіті. Оның туста қамыға ете тағымы тұтан қалырары бол бақы өссі бары көрінге куарар сұрықта. Өліне бені тұрыр күрге тұтылар бұл бұтын туынан бәғаға Илдар Ханайсе Николаев социалын сетімге тұсақ қуаны ғырығетіндерін тұрар. Кені дойды президенті Владимир Путині күтті күрсі үйтігер өлінені ұңғыр дұрмостыны тұту бапұрығын көтіғын ұрқөттер ұлыған өлі бар бұтын әппетем. Күн бүгін мұста бұры егі білім, оны федералы министерствалар өйілдер күрге трассада қанан оңғылыра чөпчуланына инвестордар күтті кепсетей барды. Манеха мосты тұтута сағаланар бұл бұтын жон Сергей сүргеті көтігілден істен санатын үлестен. Бұ әйсен Сергейвіс Николаев тұрор сұтынан бұ бігі өріспетігер мосты тұтулары наға үшігей? Оны тұп бері бітірі, оғылы бұт тұстарыға бұлда әкінлерім, аяндықтыры бұлда әкін. Кәтіға мүлді тұтулдар болады деп үйірі болады. Мұстаден сайды болдағы жи, сайды, инеке қарды. Қамсағат байда дұллақ серді қонына транспортда жон бұделақсыны кес күнігер дерек кетігінші 16 сылға ағылылы бұтын олықтырын төлі өкті әктір. Білген олығы төрір олыс судыргу болан тұрар. Бұтығынан сейілі кәпсәрі бейріделіғам Иван Яковлев өз студияттан қол бонор. Иван Доробо. Эдуард үйтөй кейхен, жән ұлық бұтын тілір бүтәхік күміт жүгі ғатыр жүгі ғыр. Қамсават байдағы доллағы, сердағы оттағы ұны техникалар жүн, бұйыл ақсын екі күнігердері 2-10 сылға бас біліге ағылы бұт налогы тілі өқтәқтір. Манаға бұйыл түйәні тілірге 90-а ұлар елар керділәрі. Білігін налогы төлір олы судыргу болан тұрар. Рүкі құрдып кәмберге анал квитанция соқ. Олынығар қуар, оны штрих кодтақ болылам. Бұ кодын өңе бан терминалығыр әбетір мобилінің сұғырын өңе тұқта қарғыға соқ төлік қасып. Әрді налогы хетінлері тігері төлік тәқ байын долын барыта керер әбет болылағына білігін түйен ағылы бұтары байғыр долғыр келеға. Келіңіз сұлар кәлбеғы олағы жекергеттері үйір арас программа бар болла. Ол егер налогы төлірге ме керді. Бұтығынан налог сұлыспатын үләхеті Лилия Егорова бұқырды кепсәті. Құлыра үсттен әлбеғ сағын сетелік оғылағы жынырғы бар. Оны ие онына аға тұспа заявление құрыр. Оны свидетельство о рождении детей он тұпылары перлагайдыр. Толыру бас қоламаттыр, қаз бетде оға 5 квадратный метрден болар. Олыта құлыбыра үс оғылағы болақтарына 15 квадратный метрға бас қолыны олалар жерлерді. Құлыбыра жерлері 5 квадрат болағына 15 квадратный метріне көрділіп, оны техалбыт разинсатыптан 35 квадратный метрге налогын ағамды. Налог сұлыспаты 2-ші онағы сылғы саға сірін үрдінен опсайы 909 миллионтен тақса түйәне ағын ұлырыр. Қамсават бай долығын жон сәрге 179 миллионтен тақсаны, отын сір налогар 166 миллион өтілі өқтәқ. Отын темір көліғын саға сірін алықта оқтырғыр опсайы 604 миллионтен тақса сумма ағылын сытыр. Ағылығы 909 миллион налогтан күн бүгін 319 миллион керіңе налог тілінні.
Онын қалбыт кеме баттыға байдар, доллар, сердер, оттар, техникалар жон, налог күтін төлүргүтүгер тустар инспекция үлеттерен ғыраллар. Онны тоғыланы тәққа үйнер сылы, ехі күйе соқ көрсір, онын анырдық. Эдуард? Иван Эхетнерин ең мақтанабын. Кыңғайдар энергетикі үлеттерге тұргытулақ кәм сақалар болар төвелтерлерігер үлі әл бір сұнтаргы отқа ачыстыватын энергетиктер үлелерін ұлыста корреспондент берісті. Отунан итити ситимигер нехилене сеттон бірғына қолбанан олырыр. Отқа ачыстыватын тұхынан нехилене туақсан алағай. Кыңғай арақ салат жеді. От барыр постоянны. Олығын мен оғын кейін оттопылы тұңында қалын екуді. Он ете басшавының көрдіқтін онтылыр мұнтын нағымы еребет. Той бі қойтан әдебін, бігі декі от барағына графиынан барыр болықта, оның өпті бігіндерін толыр ұлды. Олғына мәмін ұнта әкерірді қоғы тәріттілерге от баран қалан мәхеддер. Сұнтардағы рәс көрүйтігер ұлақан көмталақ ике автотрансформатор, онына ике трансформатордар балыр. Станция сүріне биеге барын електерге бар подстанциялары контролдур. Бұл сұнтардағы рәс головной станция тігер келін тұрабыт, бұл қаспирде кнопкалар барыта анал станцияларға қолбынан тұралар. Оттан рәс үлеттері оту ұлар түгеннерігер ағыз күн еннеле ұлыс жағалтатын күтті берге үлелеген үлені ұйталар. От сетімен ара-арар қолбур станцияға қырағы қарақтақ, опыттақ, инженердер, энергетиктер үлелілер. Нагрузка ұлады негер, жонел бір, интерсаматы бі кайбаттар. Олды дүтінен бе өлелер бара тұралар. Туа қолауыр линиялар бейін күгінді де бәкке қолауыр линиялар ұлатты жауы тұрсаматы дәрбетті ебіт. Ото үп қатшы түтінен көндіққа емпір күрада олар өлелер кейді тұралар. Оты күйірдерге үгіс үлі ұтылылар. Олар әрі қалан тұмныйды да от қымтаты мөлтүр сақалыларда әлбейлер. Оперативнай бірігәді опыттақ монтера сұнтар бағанатын аға білер. Авариялар керек әдеуіт. Жон Құрық электричісті өлақ болдың жа. Күгін офсайынан бары туақ қолар ауыт. Электрады пілейін жа. Ол ені жа пұрова бұдайын перегұрус тұр. Автомат бұд үлі аңалар әңін. Оты күйөйі қарыстан тұтыннаққа сақал тақсыыта ағыйырын өйдек тұстақ бұд. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті сұнтар. Сарсыңғыттан профсоюз үлеетін күнігін аналла декада сағалыннар, маннық тәрәйін сылақсын ұтылар бұйылғы туақ ұратылағын ғылжіпуд еделі қолбоқта федерацияларын берсе дәтілін. Сол бұячы Валентина Кирилина кәпсиған. Валентина Ивановна, үтеке ә бұлын? Үтеке әне. Үгес бұйытынан бұ декадаға босқа, юрис босқа сүйбетін аматын тәрегіт, онына жон төәсі жәрі. Тон сылата боларын курдук бигеми харсын декада бүтүн тени бүтүн курдук юридическая консультация күнүтөн агылып бит. Ону тон ки сергиле дем бар бу күнгө сүлдө халбах дикуской корал окта октора ону гадиктер даган келендер бу өңүнөн тоханалар. Бу күнгө аңардас бу биги үлөйттер бетери болбакка кылып правовой инспекция, техническая инспекция, ону социальный трудовой отдел үлөйттер болбакка бигини кытта келен элбек багай телилтелер белестебителер кытталар. Ол курду кастын бигини кытта келен үлөйлөхтөрө минана бар жон бар үрдөгөн өттөн наады ертерилтелер ол курду ылан көрөлө бек баллакка пенсионный фонд да болун, многофункциональный центр болун, налоговая инспекция або нотариальная палата, адвокатская палата, юстиция министерства это управление, это миграция управление, это оно тогда нам было на том биржах, когда Юлия Геллер был пенсионный фонд, налоговая инспекция, социальное страхование фонда, это он это не был кибрав коммунистов уполномоченный берете видео. Это не как такая барта, что бы чест специалист, когда был қандық бағыры бұл просқа әкел біткейі қа сөйбе ама берер. Оны тағына наңардас бұл сөйбе ама консультациялы болбаққа практически көмені ұңғырар қақтақтыр. Оның түн мен бүгін бұл эфирге келен олар бұнан тұғанан декускай қораталық тақтырын қарсын. Бүйе қа бұл Курашов ұлыса сөйбе түйетін өмергер общественный центрге екесі тәске келен бұл күйіғанан тұғаны онына мүнчары үгіз бақ простары ғытығыр сөпті қаппеті ғыққат дейханы бұл оны түн білен тұры етініне практически көмедіған оңы ұлдыға. Это для норка билдерден профсоюз дети денеди. Это профсоюз дети гора. Ага. А то на был где-то тохуратула, тохус сетерен не было бы.
Утон воларин курдук декада устатгар шудях альбахуда тирехинен бараллар биеге джангал бахтыкта хатыбит ол курдук бо республикатағы отраслевой профсоюзтар бит комитеттары гармоны первичная профсоюзна телетелерге ағаға сандыр күндері болуқтары улустарга боллағана профсоюзтар телетелерге үлелей лорар координационна советтар битеметиндік ағаға сандыры ютаннар нехиленияға бар кыхтарын өттінен көме оңырлықтыра, онын механа бар өттін бұл көме әмбекенген береген. Оны тағынан болағына білден тұрар бұл беге республика тағы тұрсливой комитеттар бұл тұстақ министерстволарын күтті көрсен бар бап простыры сөчел қайдаған ендік өлет ұғынан мекапсеті еқтірі. Оны өттін ұратыты ден бұйылғы декады ұратыты ден болар беге бұл иделяқ союзтар федерациялары 2019 жылы бейбетігер. Абастаки хуях профсоюзные телетелер сылларына билет. Олегим баллагана во сетенью сюз бағыскунигар, беге сирюн улахан муньях бетігар, республика сюз чулу профсоюзные телетелер бересседетелерін честек бит. Кахандағын енді көттір қолар бейді никтерияғын үйтанек бит, беге бересседетелер бүтсенюнен барап шестенней білікай туаққа терек қолу оран үлелейлер, қамнаға уақ, әнегінан болуына кені үлетін, күдік тағын беге сына бұл үлдікті берек бітін бағырап бітін. Валентина Ивановна, беге бері бітер кілін күтті бікар, мақтанауын. Сонуны салгыбын, аммалуғын кен балығатын оғы салатығар сетіне маңнай күніңі төріппіт көрейті естеті соғы қалбы түйет оға кер біте. Әмчеттер етінер біттерінен ұлақын оғы уаннақ, әкке орталыр түйет онына үсі астақтыр самай күрылары уаныйдақ. Балығыға келдер біттерігер оғылар қам атчықтар әбіт, оны оқа ұлақын оға кәпсәбітінен елдерін көрбет өқтірі екі суыққа болбыд. Желергер аз дағыны, ер ұ дағыны суыққа бид. Оны ида қырығын ұлақын оға бүйбәйден бұрығы қуыны сейке ұға бұқ күйен аппыд. Білген оғылару әмчеттер көрелілер істелілер тұрықтарын әкетілер. Отын білер ұйонығары елерін сүтербіт оғылар кәнчәрі реабилитациялыр кейінге бағылар. Жақтар өлігін білі қоратығар бұлбұттары білген оғылары әпекеға бері бап ұрға бағарылар. Бағар аймақтары ұлықтыры ден ұлықтағы жалты етіндерер. Манытаның ұлы специалистер әтелерінен жекерген бойынына қандық даушы өкка турбатақа бет. Тулай қалбыт оғыларға ұйылға веректі әқтір көмелгілер. Отын социалына есетімдерге елерін өлігін оғылар бәлері бұлбұттар ден сұрақтарғанна. Маныға сілестелер комитет білі ұлықтағы 30 саста жақтар өлбітінен себәстен бері-беркені кетір. Білген екі қама қылғас тоқты ол кандидаттан маңыз сонын әркепсек бетті. Естіпет оғыларған Аллағы Скол интернат үйрен әтшілерін ашшиты дедігір ұйылдар. Үйе білуті әбасты күнемердіғы Аграқайыз қалағы Сколағы үйрен әтшілер жек ұйылын көрілдер қарайылдар. Мен қалыс маятығырал селхоз техника тәрілті түртті метағуын 5 сылы болды. Кәбәй сеттетігір бұл бұт мұң. Әйгі сонуыны көрегіт. Естіпет оғылары ұйыры республикатағы анал коррекционны ұскулы интернаттын үйрен әтшілер аны үйіз қыластақ ашшыд болантақ сұйықтырым. Ол күдік үйреға сайынныры тосқолы ғынан аналы бұруды өне тұрорылын, дұру бедаларынан қатшақтағы оғылыру олыққа білімнелер. Әйәғастік әғарделіғен сұрды тұлбасчет Агафи Никитина өшіраттақ жарығын сағалыр. Кені саңатын оғылыр түхеда аппарат көметінен істебіттерін еген бәрт шабуалар сәргіқтер. Оны өсі сайынларын ұғыячы тұлларын өстірін имитер қомытар. Тұғы дейтер істебет оғы ұғы қарғанан көрбітін дөбөңдік еңгерінен тасайгені күттам алтығар. Жонно интерактивнай доска көжуе бағамы біт. Математика, вот он доска, на нее тут так как бы интеллектуальная доска, на нее тут так бы истерикуюретер, ангаркуюретер, кордер, нагляд. Коррекционный оскол интернат того на то уверенячилях и тер такая руле ого искрен арига эреболбака самой сюрине оло кабелем нехенге тухуланар. Был гттан уверенячилер оскола партадыттан икис кластах повар болан тахсыхтарам. Он нугу хуяргам анал көңілі терілте бүгін ылбыта. Оғыру отағын кылбатчы суыян ол кәніне қақтан, ұрастан баран Илья Попов тәбіс дәңгіна кірбан кешігіретер. Бүгін кені рагу білімнехтеяқ. Илья Повар идетігер итті сылын үйерінер болан, ұрастан астыр әбіт. Салат етаққа салат, борщ да өрір, ол бұйығыр сушыта, пиццата, талбыт сатыр.
Көтөгөлү биттестеттен бурдук асардук да былынар. Опсайна хандык багарар ахастыбын сөбүлүйбін. Осколомы дәддәппін аны техникамыңа кереметі. Повар кейі қайдакәнге үлі болар дейін оғылар талбыт қайысқаларын сирбеттер, жауыл сатабылын бағылырға абарудығыне толыру болан үйерінерге чәпчеки дейлер. Үйерақ күхәдігер бұл повардары білімнер кабинет бұлырын арылыбыта, манда 1 миллион сумалақ анығы абарудығыне келен тұрар. Олары бұл тара конвектабаттен оғық бар, манда бігеге ағы ұғы бұхар бұт күрдік бұхаранылық бұтын сөп, әветер өсе егер ғарылық бұтын әмес сөп. Онтан бұл балағына тестені мәхе оборудование турар, олыс түргенлік ағаяқ бүліде егер тестіні мәйеққа сөп. Тестіні мәйер тәрілтен аны қарақпыт білейді оғығы сонырғу көрір. Индукционный білейдіға егіккен ұруан әрек керек. 10 секунде егер қытары түхер. Ол дүрдінен кейі итиге бұспатын күрдік ұраты оңғылақ болан істібет оғылар тұтталарғар табығастақ. Арас идаға білімнәйін осколы интернатқа кенгер кескілләк, онны ұслуырием толыру бар. Еге оғылар бұтын сибәс IT-технологиятын қайсықатынан өретек бітін бағара бұд. Тоғын етаққа бұдар обеларынан қатшықтағы оғыларғы рабочы идені ұллақтарына қарысқаллақ болу әтілер ден ханам бұд. Қарысқал іс күйе сатабылға итеніне өреққа сытар. Олхин осколы интернатқа істебет оғылару идаға такайы тегін бұспат. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Сақа СССР-ын нарқам земін жағылынан 1934 сыллаққа мәңі қаңалас маятығар селхоз техника тәрелілен кең сұрықтар ұлылан күсті әқілі сағыламыды. Үгіске үтес обастақты күлілен үлі албан атын сүйген атырын атыр бұттыры. Манна аң бастығы тарақтыры өр сылларға салайын олар бұд Ислам Мансуров ағыл бұты. 1974 сыллаққа бастықы трактор макетін оңырон памятник тұру бұттыры. Бүгін тәрілті ауын 5 сылыны көрсе бұ памятник көйдөвіндік белей сұрығы өрілі ақты қарайдылар етенне тәрілті ауыл өләбіт жону әғарделі әтілер. Жон сай дейтігер, олықтыры тұп сөйтігер, кенелер үләлер оңна олар ұсылуы елдер тәрілдейтігер, беге орион бұтгар қолыбыр бол бұт. Тәрілті. Манны опсай желері тұту, детсаты арыйы, күлубу, оңысту, онна жөні сәргені біліген біхеге елдар қамыдыңырын күрдік сомоғылығыға, түмсіуге, күйі қолбағыңа, онна үләне үрі тұтан, үләне таңыра оңыстын үләләхіңе үгір бұт тәрілтінен болар. Профессор Олег Екимов атынан аудиторияны онна мемориалны досқаны Қотғылу үлінгі федеральный университет сұрыналыстыға кафедратығар арыйдылар. Кабинетка историческая наука доктора, профессор сұрыналыстыға кафедратын төріттәбет Олег Екимов тұс мала сала тұрды. Экспонаттары кафедраға профессор Джекергені біліқтәті. Енігітен кабинеті сұрыналыстыға кафедратын историятын музея оңыр сұрыптақтыр. Білетен әттіға Олег Екимов сонуну кеңні тарғатар әйгеға научный толкуй сайынларыға улахан болғымтын ұрары. Кене очерки истории печати Якутии ден фундаментальны чинчиите өддік сынабылыл бұты. Күн бүгін профессор учебниктарынан Россия онна таз дойду университеттіргір үйренілдер. Олег Дмитриевич ағалағытын білден тұран, бастадан тұран, оны халқы үйбіт. Қылауыра бұл саха сірегер журналистика сайдыдың үйреттейіне білімге тұрғын күтті, оны тәңгі үйрақ жағығырылар болаға бакалавриат, оны магистратура, кәнекі үс қайысқанан қылауыра передиска печат, язык и стиль, масс медиа, оны политическа журналистика ден магистратура үс қайысқанан үлілеті әйдебіт. Қыстыққа керен коммунальны қағысты өләеттері түбіктері үксәті, ғорыны ұлығығар сылағынан қатшы бүгінгі күнінің әхөлетін ұлыстаға бейдедік іделіқті біткеп сейілдер. Дұрабыларын әге ғорыны ұлығыттан сонынлары көрігіт. Бұйылғы қыстыққа барыта ұлы сүрдінен сүрбі алта кейін қочуылынай сылағынан қатшыер. Ол үйеттен оны өтчоқ, өтүйерді айылға ғаға, онтан қалбыта ғазы конденсат ұматықтақ кейін қочуылынай деген әтші үлелелер. Ғазы бұланы ұдары берілі тұрыр. Ирақ нәйлік бітігер кептін оны өрт кенер үрттағылы атыр нормативы, нормата. Онтан чоқ ғазы конденсат 10 күн период әрді ғыттынан тағылан әрбіреметінен.
Кысты густата үләхамнас харгыстаматын тухыгар аспыт сайын улу сүрдінен уапсая 15 миллион суммалах үләхамнас ытылыбыта. Ол егер балтыра километр кәрінгі усталах әтеті сетиме саңардылыбыта, итенне маңаны онны мытақны хелектерігер әби 6-10 чахына джейлері кейін әтеті сетимегер холбағын үләте барда. Маңаны нәхелегер 600 кейт өлбелән оларыр. Онны сүй сүрбес әтті чахына джеттен 6-10 бергер номну кейін әтеті сетиме кирбет. Бу нәхелеге теордан ағыз бірігін қабығы болар. Онтын мытақы көрдірі өсі үрдік. Ол курдук сүйс атут түйет олбор барыттан агуан 2 бірігін қабылан олырыр. Сотрутағыда Саха Республикатын олық жаға коммунальный қағысыбатын онына энергетикатын министре Дмитрий Садовников олық тоқтыры күттары көрсен кейін ететей сетемегер қолбану қайдақ барбытын білісті. Атаплене? Чүген, олық сүйбай. Немді бұдағай. Тұмнеген олбата? Оның таға таспақтын қаяқын. Офсейдан түрден 5 сылы бұға оғаттан кәлім. Оның бұйыл болғаны бұл 6-5 аспын толар бұны әвәстен бұл ететекейден оттым елік қадарақ құрдық. Мұтақ нәйлеген жағалтыта аға барын 2-12 сыллаққа үрдік көмталақ саңа қошылынай үләға кейірбетін туғанан, нөңгі сылығар иғер ұу федеральный программаға күттіған, аны нәйлене тұттаруынан қатшылығытын сетісті. Ете ұғындан оныттан бұтынны ұғы кәне тұрар. Дәжен мағыр ебет тұтта бұт. Мұтақ онна мағаны нәйлеген олықта ақтыра кәлер сылларға кейін ететей сетімегер сүйіз бұрығын қолбануыны сетігер бағалақтар. Горна үлуғын бәлесен оныртын кілгастық сетіннек салғы үләхамнысқа мұтын білгенер еқпет. Үйе білутағы есейдер бараға батынын маңды күнемерді ағыры қайысқала қоскула базы тігір үйереттер ұпыттур қайысты бар иділар. Оскула агыры қайысқанан жерктан мұта ұратты, ұрыққы сылларға сүрінден оғыру отағын қорту ұпыйы қотолыр дөребет болдақтырына, бұйылғыттың өренәшілер аны жие күлін көрігі істерге ағатарғы өренектері. Оскула базы тұрғын ұлыбыт анал жия қасыда көрін көз, құрысылар оны сүйлбетче құрылық олық сүйдулар. Оғылар биология ұрығын кемегер манына кейрен күлір үддіттен өреті ектер етеніне, кенелер олық тұрын астаны өлдерін тұтылларын өретен, чинчиен, научны практическа конференциялерге дақылат білімден күттіқтірі. Мен атақыны ветеринар болабын, оны көп уақыттарын тіреніне деймін. Тоғыздығыны кейдер, наға тұшыстайдар, оны олана, оны нағанды құлыған бодықтар. Хорақтар спокойнай болалар, хорақтар ахара күлдей бұд болалар, хорақтар жынтан күттінар болалар, хорақтар жынтан күттан бұд өрімі болалар. Көп уақыттар олана сүйлерліктен қайықтым барым, қоқынықтым барым. Хеветтерін құрдып, оны олана уапсайының күлдері ме хеветтерін бұдық. Оны браконьерлер ентік батына құрдып. Сақау мұқтын бұлыргыттың бұлдынан алдынан ағаң күн батшаңы дере тиен келі. Маныққа көміз қатырықтақ онны ұраты местен ұлар. Соба балық Сақа жонын сәрі сұд дасылларығар өлір өліттен өрі бүті ден мәне қатпеттер. Кәбәй ұлығын сеттен әлегер мұңқа күйлі қайдақ болар әбетей Павел Никифора білімін әт сүжетін көрің. Кейін әбек оқсын бұрынан үйттен сейттен әлеген лоқта оқтыру мұнқалырғы білімненәлдер. Күйел лабыда ден артақ бөхөліктен сүйірбе 2 километр ұрақ сытар. Нәхелек жоның бүтінің ағатыр әбәді ғоттыр. Сейтті жоны бәл бұлыргыттан балықтан кәлбіт болан тұтталлара қапталлара тұпсағай. Чардаты оңыр оқсын ойбоны сұрақ Бұғырды бардыла, онтан әне бұбалар баралар, бұбарда, бұбарда. Онтан жасамай бітек бұ ортоқы мұнқа барда. Сақалар бір балықтағын бір туақ бұп олады, метап бұт ебік көрдіқ. Бұны маны көнетінен әйді өтіқі күреті мұнқа, тұғыр мұнқа дейін болар. Лабыда көлін лұғыр сабыта мінігі әттен ұрақтың чүгастан ұңырыла қылжы цылаты кәлір. Оны дәне сейттеттен түрітті әқтір дойдыларғар әмет алғалар. Қолыбыра жақусқа лоқтауға авиалия сақыраны үліғеті Гаврил Слепсоп қысты кәлбет. Әне туа ғылығымы, мұнқала, ғая, бейі алғындан түріне. Маныға 5 мұнқа күна төттілер ұрытан бараллар, онтын тұғыр өтті бітейік, ол тұқыры жақтыр аймақ тәңінен үлілер. Үтімек бұдың бұлан тағарыр сұрақ түгенер мұнқанында тарддар. Ол әрі бөлі әр жон кейіне. Лабыды көлгі, офсына маңна мұнқағыттар. Мұнқаларын ұғына 200 метрілі, ағынан таддарға сүлді ғырақан қолығыр бұл үскі мұханын әрі ембан бәшімен таддарға бәккілі әлігіна ғылай әрі.
Уапсай кичасын ордон сып-сап туттан балықсаттар муңқаны тахары қостылар. Күйелітшеті күйек боллоқтығын көміс қатырқтағыттан күнділі әті. Сорох муңқаға батутчы соғыз келбіт. Сороққа ғияқ, оны лоқтоқтыр өбігердіқтен үті өгіхе тұтуған ән мендені ақсыбаққа бары дәңінің үлліхінділер. Әбейтін әбе бербіт соботын нәйлек жалтата сылақсын кіржағастарға тұспы өлі-үлір әбіт. Сүрбәтчі көл түңәттілер құлбыролата түрдонча кейі Бұқұрдық сейттен әлегір субуатыған әлег жүні тақсан мұңқалаған күхінгі астарын болуынан күнлерін бір туала ақты қатардылар, бұғы қолуан 5 туанны кәлбет. Олы бетер бірді кейхай келек ол. Соба барақсан, сақа жонын бұлыргыттан бұйылғығы дері абыраан кәлі. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Сақа телевидинета сейтті. Беге бүгінгі сонымыт етеннік салғы беге қаналбытығар бір еділі ақтар бет бәлемнәбет, сүлінің ақтаптал әргілі сериалы көрің. Этеңе болуң, көрсе қадерім.